ukrzyżowanie. Sztuka zmienia świat w dziwny kryształ, który w człowieku wskrzesza coś, co zdawałoby się w nim zamarło. Nie ucieczkę wiałowy estetyzm, ale dotknięcie innego wymiaru przeżyć. Ktoś mnie woła z tej i z tamtej strony. To życie przekrzykuje się ze śmiercią. Nie można iść w dwóch kierunkach naraz, trzeba by zostać ukrzyżowanym. Robię więc krok i cofam się. Nie wiem, gdzie czeka mnie cięższa kara. Tu byłam tylko zabawką żywiołów. Tam stanę przed nieznanym trybunałem. Kochałam was, piszący te wszystkie mądrości, ale czy przez to jestem doskonalsza? Jeśli was spotkam po tamtej stronie, powiem wam, że żyłam jak pusta kartka. To wy byliście moim ciałem i krwią i moim rozdarciem. Luźne kartki. Skądkolwiek brane zapełniały się w smutku lub euforii, posłuszne moim stanom ducha i nieobliczalnym wybuchom wierszy. Zachwystują się słowami składanymi w pośpiechu, bez należytego porządku. Czasem zdania wyfruwają z gniazda kartki jak gołębie spragnione losu. Czy złożone w nową całość staną się przypowieścią, która we mnie ma swoją drogę? Jestem nimi bardziej, niż mogłabym stać się sobą bez spisywania wszystkich tych tchnień głosów, bez przywoływania pogubionych rzeczy i zdarzeń. Dotykam migoczącego pulsu liter i czuję, jak moje serce szaleje z tęsknoty za mną. Przytulam zimne skronie pauz i kropek i zamieniam je w słońca nad żywym ogrodem. A gdybym tak rozsiała luźne kartki we wszechświecie, czy powstałaby z nich planeta nieprzebranej błogości, gdzie moi żywi i umarli wspólnie świętowaliby spotkanie i w unii z Panem Bogiem przetrwali to, co najgorsze? Niepamięć i obojętność, samotność i głód miłości. Teraz wiersz niespodzianka. Bez przedawnienia. Noce miłosne nie odchodzą wraz z ukochanym. Pozostają w snach i w rozbłyskach miejsc, gdzie się spełniały. Noce miłosne wciąż mają smak i zapach, gładkość i barwę upragnionego ciała. Światło i mrok wybranej duszy. Tamte pocałunki czekają w wilgoci warg na chwilę, gdy powrócą w oczekujące je wargi. Krople wody spływają z piersi ramion. Gwiazda łona otwiera się z pragnienia ognia. Podpalona wznosi się płonąc na stromą grań płomienia. Nie ma przedawnienia dla miłosnych nocy, które karmią się sobą, nie spowiadając się nikomu, nawet Panu Bogu. Bo to sam Stwórca wiąże ogniem dwoje ciał, widząc, że duch ich też kroczy tym płomiennym śladem.